Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa sawv daws na. Hnub no tij Vaj nws thov kwv tij neej tsaa tuaj nrug nws ua teb na. Ces peb tuaj ua taav su ces noj su ntawm no na. No ne, thau su lug zawm lug rua no noj ne. Noj mov ntug qhov txob yam li hais taag lug xwb na, dej txias thiab noj qhov txob mov na. Txom txom nyem kawg nkaus nyob toj siab ces noj mov, noj su li no noj li no xwb na. Tias tsis qab los yoom kwv tij neej tsaa sawv daws lug noj na. Lug noj su na. Qau ntxov txog xwb. Tus xeeb qaib xyaw li tiag lawm. Saum no los na, tau kis los saib no ib tias kuv mam thaij peb mus kov pob kws hab, thau pob kws seb yuav lom zem npaum li cas na. Kuv yeej vam hab ca sab tias peb dlov pob kws mas yeej lom zem kawg nkaus li no na. Rau qab no rau peb saib seb yuav dlov pob kws hab thau pob kws zoo li cas na. No na, tam sim no ces peb noj su tag ces peb rov qab mus ua teb na. Ua li nkaus los. Npaj sawv zus zawg no yuav rov qab mus ua teb na. Kub heev na. Kub kawg nkaus li na. Txawm kub npaum li cas los Hmoob laj Hmoob teb ces yuav tau mus na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Caum qab nrog peb mus ua teb seb yuav lom zem npaum cas hab yuav khwv npaum li cas na. Tsis muaj yam. Sib twv, sib twv nrug nyuj seb puas muaj zug nyuj na. Nyob zoo ne ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug na ho. No kuv coj peb saib kuv tij laug kuj ua teb na, nplais pob kws na yom. Ua lom zem kawg nkaus na phooj ywg na. Coob kawg nkaus li na. Ua tseem to, tseem to. Ib tug ne. Ne, no tau lug npaum no rau no ne. Cov ntau tshaj plaws nyob rau no ne. Tsis tau tau tag ne. Hnub no kuj yog ib hnub kub kawg nkaus na. Kwv tij tuaj ua teb no mas yeej yog saib tus xwb na. Ub, sim nej thau tom hav ub. Ntawm no ces los pem rooj lug tag rau nram qab teb no ces ho rau tod ntawm no tau kev hab na. Mam li xuas tshiab maiv thauj mus muag xwb na. Thauj mus txoj kev ntawd na. Ntawm no yog txoj kev thauj mus rau Suav na, coj mus Suav na. Tau no rau hauv ces mam li xuas tshiab maiv thauj xwb na, peb Hmoob Nyab Laj mas tias tshiab maiv no na. Ntxub tus ntoo koj tseg hais li zoo dlov mas yog. Ntau tshaj plaws na. Muaj li 200 nab na. Ntau kawg nkaus na. Yawm tsi. Peb rov tag los rau kev no na ces cov kwv tij neej tsaa tseem tso tsheb tus zawm ntawm no paav yuav thauj mus muag los Suav na. Peb ua ib hnub tus sav kawg nkaus lug tus ntawm no tab sis tus Nyab Laj no tseem xaav ntau cuam hab no ces tus ntawm no ces ho lug thaab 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 plaub ntawm no ces peb cov kwv tij neej tsaa muab nws thawb thawb nws mus tshem na ces peb paav pob kws no ces peb yuav thauj mus muag na. Koj zaam xwb, peb has tsis tab tom ntau dua. Koj xav ua me nyuam ntxwm peb muab koj piam hab. Nyuaj kawg nkaus li, muaj pob kws mas tsaab tiag tiag. Ua tav tsub teej peb tsuav mas peb thaum peb tsuav mas, peb tsuav ces mus txug no tseem luj mas tsoov tuj ntsis lawm ko. Ib yawm luj nyob no xwb. Mai me di, mai me di. Cas muab koj, koj thauj koj thauj ib ntsis tsis taag a. Kev ces muab lug noj tam sim no las. Koj sau ib teg zoo nyaj os yog. Muab peb no tas muab ob seem pob kws rau yawg thauj mus ntag, seem ces muab peb tsis seem ces yawg yuav. Ua koj yawg luav yawg laj kam. Peb seem peb seem no ne. Kev yeej dab tuag tshaj plaws na. Yawg haus cawv twg? Yawg mus haus yeej luag na yawg. coj peb lug saib li no xwb, kuv yuav mus thauj hov na ces kuv tsis khoom thaij ces kuv coj peb lug saib li no xwb. Vaam hab cov sab tes kwv ib tsoom txhua kwv tij neej tsaa, txhua leej txhua tug paab kuv saib hab na, paab txhawb nqaa kuv tshooj YouTube rua yav tom ntej hab na. Ua tsaug ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa na.